Rumannan bon tardi, bon bini awe tardi na nos ta kontinuá ku e temanan importante di e Palabra di Dios. Nos ta hasi un palabra di orashon. Tata di amor, santifiká i glorifiká ta bo santu nòmber. Danki un bia mas pa bo grasia i miserikòrdia pa nos. I awe tardi, Señor, nos ta kontinuá, Señor, ku e estudionan tan importante aki. Laga bo Spiritu Santu guia nos den esakinan. Duna nos komprendementu i laga bo palabranan wòrdu grabá den nos kurason pa nan por bira nos meditashon konstantemente. Mi ta mi ta pidi i mi ta yama danki ku pordon di nos pikánan den nòmber di Hesus. Amèn. Mi rumannan, bon tardi un bia mas. Awe tardi nos ban sigui ku nos estudio. Nos ta bai papia riba e tema estado natural di hende. Ta masha importante pa nos komprondé esaki. Dikon ta importante? Nos ta bibando den un mundu, hopi bia, apesar ku nos ta den e mundu, ku tur tantu aña ku nos ta biba den mundu, hopi bia nos no konosé nos mes, ni konosé hendenan rondó di nos. Ya, anto ta p'esei tin tantu bringamentu, tantu pasobra hende no sabi kiko ta pasando. Ya, anto ta importante pa nos komprondé e tema aki. Anto, danki na Dios su miserikòrdia, Dios su grasia, ku e mundu aki ta wantá ainda. Sin ta pa Dios, masha dia nos mes a kaba ku otro. Pero nos ta ban wak. Estado natural di hende. Ok. Nos ta kere ku despues di e kaida di kaida den piká, e ser humano a pèrdè su posishon elevá dilanti Dios. Na momentu ku hende a kai den piká, el a pèrdè e posishon elevá ku el tin dilanti di Dios. I for di e ora ei, e ta bou di piká i su konsekuensianan. E ta nanse kaba ku debilidat i tendensia pa maldat i sometí na e poder di morto. Dikon? Dor ku hende kai den piká. Ya, anto nos a nanse ku debilidat, tendensia pa maldat i sometí na e poder di morto. Tur hende. Ya, nos tur ta den bou di e kondishon ei, no tin skapatoria pa nos. Anto, ora mi ta sinta, mi ta, mi ta sinta pensa, analisá, mi ta bisa, Señor, berdaderamente bo miserikòrdia ta grandi pa nos. Anto hopi bia hende, hende no ta mira e grandesa di Dios pa balorá Dios pa loke ke ta. Pasobra ora nos komprendé nos kondishon, mi ta yama Dios, Señor, danki pa bo miserikòrdia. Ya? Anto ora nos ban sigui analisá, hende su naturalesa a keda asina debilitá pa motibu di e transgresion, ku ya e no tabata por riba su propio forsa risistí poder di maldat. Nos niun. Tin bia nos ke pretendé, pero nos niun no por risistié. Dikon? Ta un ser spiritual ku nos no ta mira, ku nos no tin por tin kòntròl riba dje. Ya? Ta p'esei Beibel ta bisa, Ai di, di, di tera i laman, pasobra diabel a baha ku gran furia riba boso. Anto e mundu aki ta den un kondishon, den un estado, mi rumannan, sin ta pa Dios su grasia, su miserikòrdia, ayó nos. Ya? Anto Dios ta buska manera pa reskatá nos. Ora mi sigui analisá, pa motibu di hende, sí, pa motibu di hende su kaida, hende a apartá di Dios i e tera a keda separá di shelu. Pa motibu di e abismo ku ta eksistí entre nan dos, no por tabata por tin ningun komunion. A bin un separashon. Piká a trese gran separashon. Pero Palabra di Dios, Dios ta duna nos e speransa. Ya, anto e speransa ei ta Kristu. Anto kiko ta pasa ora nos realisá nos kondishon? E hende ta mira e importansia di Kristu Hesus p'e tin Hesus den su bida. Pasobra e separashon ei ta ken a bini bèk rèk pa drecha e abismo ei? Hesus. Ya. Ya, anto e palabra di Dios mester wòrdu spliká den su detayesnan. Pasobra e kos ta un ta un bida di emoshonalmente. Ta un bida di konosementu, krese den grasia i konosementu. Ya? Anto Dios ta sigui mustra nos awe tardi. Ora hende a kibra e lei divino, su naturalesa bira malu. Na momento ku hende a kibra e lei divino, nos naturalesa bira malu. Anto si nos naturalesa bira malu, mi rumannan, e echo ku nos ta relashonando ku otro ta pa misericordia di Dios, tende? Pasobra ora nos realisá nos kondishon, nos naturalesa, danki na Dios su misericordia ku nos por relashoná ku otro. Pasobra nos niun su naturalesa no ta bon, nos niun no ta bon. Anto ora mi komprendé e gravedat ei, mi ta bisa, Señor, mi tin mester di bo. Ya? Hende a degradá asina tantu pa motibu di piká ku tabata ta imposibel pa su mes pone su mes den armonia ku esun kende su naturalesa ta bondat i puresa. Pasobra nos a degradá bai si, ma wak, na prinsipio ora Adam ku Eva, ora nan a peka, Ya, ainda maldad no a afecta tanto asina. Dis nan bai den desobedencia, kico a sosode? Nan tabata tin custumber di reuni cu Dios. Manera maldad ta drenta, nan asesino aki bai sconde. Dios a yega n'e lugar, staciona, caminda pa papia cu nan, bisa nan unda nan ta, nan ta sconde pa Dios. Loke cu maldad ta haci. Anto Dios su gracia, su misericordia, cu ta penetra, tin bia mi ta puntra, Señor, dicon bo ta stima mi tanto asina aki? Ken mi ta pa bo stima mi asina aki? Mi hermano, nos no mester bai perdi no. Niun hende, mi hermano, si nos bai comprende e tema aki, comprende e tres temanan cu ta sigui e tema aki, Mirando kiko Dios ta hasi pa nos, mi rumannan, nos no ta permití nada tene nos atrás. Ta p'esei Pablo di, Kiko por separá nos for di e amor di Cristo? Nada. Ora nos komprendé e tema aki, komprendé e tresnan ku ta bai sigui, mi rumannan, no tin nada, nada ku mester separá nos for di Cristo. Dios stima nos asina tantu, no solamente stima, e ta protehá pa nos tambe. Pero hopi bia ta falta di komprondementu, falta di konosementu, nos ta alehá bai. Di mester. Pero nos ta kontinuá. Anto kiko ta pasa? Pa kual e situashon di tur persona, tur hende a bira desesperá. Dikon? Pasobra nos a wòrdu kontrolá pa maldat, nos naturalesa bira malu, no tin salida. E úniko salida ta Kristu. E úniko salida ta Hesus. No tin, no tin otro kaminda. Anto mi rumannan, nos komo pueblo di Dios tin un mensahe pa mundu kompleto. Anto kualke mensahe nos tin. Ta kualke mensahe. Beibel ta papia asina kla, manera awor tardi mi ta pasando den e tema aki un bia mas, pa tur e dianan ku mi ta predik'é, segun mi ta duik den dje atrobe, tin un punto ku mi a kai riba dje, mi di, e e Señor, pero nos ta bai yega na dje. Sí. Teme di respetá Dios, juistu. Juistu. Anto nos mester duna mensahe, mi ruman. Ya? Anto ora nos ban sigui kana, e ta bisa asina aki, Romanonan 5:12. E ta bisa asina aki, P'esei, meskos ku dor di un hende piká a drenta den mundu i morto dor di piká, asina morto a pasa pa tur hende pasobra tur a peka. Piká ta algu bon? Nò. Si nos ta wòrdu yamá pekador pasobra nos a èrf e naturalesa di piká. Anto ora mi ta komprendé esei, nos niun no ta bon. Pero mira un kongregashon, nos ku nos ta reuni huntu. Ta grasia di Dios, mi ruman. Na momento ku Dios kita su man, e mundu ta birando un kaos. Nos no ta riparando ku podernan, outoridatnan awe mes nan duna duna algun testimonio di di kos ku ta pasando. Kon wak ta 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 hende na tino ta pone hòmber bira mis òf ta prensa ta kiko nos ta bezig kuné? Ta asina bruá nos a bira, pero ta asina e naturalesa humano ta. E hende ta yegando den e estado i ta esei ta ta presentá dilanti. Pasobra nos no por bringa nos naturalesa, nos no tin forsa, amigo Ana, bringa e ser spiritual aki, si nos no bira kara na Dios. E malu ta e ta dominá, anto e bon tin ki bai abou. Ta koi ta pasando? Dikon? Pasobra e Spiritu di Dios ta alehando. Ke men, mientras e Spiritu di Dios tabata dominando, moviendo, mi rumannan, ainda tin hende ta bringa pa tene e bon, e bon na altu. Pero kiko ta pasa awor aki? E bon ta bayendo abou, anto ta e malu ta dominando, òf no? E koi ta pasando? A pesar Bijbel ta bisa un kos. Den Daniel 12. E loke ku ta bin sosediendo riba kara di tera promé ku fin yega, nunka a sosodé desde ku ta tin hende riba kara di tera. Ta kominsá pa felu, pero Dios ta ku su yunan. Anto no tin niun outoridat mas haltu ku Dios. Hesus di, Tur outoridat a duná na mi, den shelu i riba tera. Anto ora mi tin Hesus, no tin niun outoridat riba dje. Ta bèrdat? Awor, ora nos sigui kontemplá e naturalesa, e estado di nos, e ta mustra nos den Romanonan tres, dies, diesun i diesdos. E ta bisa asina aki, Manera ta pará skibí, No tin ni un hende hustu, ni sikiera un. Ami sí ta bon. No tin ni un hende hustu, ni sikiera un. Ya? Kontemplando mi estado, ken mi ta? Mi ta bon. Anto si nos no yega na e komprondementu pa aseptá nos kondishon ku nos no ta bon, mi rumannan, Dios ke yuda nos pero por. Pasobra mi mester rekonosé mi estado, ripará mi estado, rekonosé, mira mi inkapasidat, mira ku ta solamente Dios por yuda mi, e ora e poder divino ta drenta pa reskatá. Anto ta sigui bisa, No tin ni un hende ku ta komprondé, no tin ni un hende ku ta buska Dios. Tur a desviá, huntu nan a bira inútil. Huntu nos a bira inútil. Ya, no tin ni un hende ku ta hasi bon, no tin ni sikiera un. Anto step ku kaminda na Kristu a bisa bo, e e mínimo bon ku hende hasi ta kontaminá ku piká. Pafelu. Ablief? Aha. Sí. Korekto. Asina. No si mi rumannan? Pero tin un speransa. E speransa ta Cristo. Den esta, den otro tema nos ta nos ta amplia mas tantu. Verdad? Den estado ku nos ta aki, ta den estado ku Jesus a baha bin pa nos. Anto einan mi ta kuminsá, mi ta kuminsá kontemplá e amor di Dios, kon grandi e ta pa ku mi. Ken mi ta, Señor, ku bo a stima mi asina aki? Mi rumannan, e manera ku Dios a hinka salbashon den otro ta pa nos kana durante eternidat. No ta pa nos bai pèrdí, no. Diabel ta trata ke brua hende su mente pa nan no kapta esensia di salbashon aki. Pero nos ta sigui. Ora nos sigui analisá, e ta bisa, Pasobra e pago di piká ta morto. Ma e don di grasia di Dios ta bida eterno unda? Den Cristo Hesus nos Señor. Ke men di, mi mester di Hesus, no, no Mama Maria, sino Hesus. E kaminda di salbashon ta Hesus. No tin otro kaminda. Dios ta mustra mi kinan. Ami maske ku e Tata bin abou, si e bin ku e nòmber Dios, mi wak e kaminda pa salbashon ta Kristu Hesus. Asina e plan divino a pone. Anto e plan divino no ta kambia. Si Spiritu Santu bin abou bisa bo te ta kaminda, bis'é wanta. Palabra di Dios di Hesus. Nan tres ta traha huntu, pero esun ku ta e kaminda pa salbashon ta Kristu Hesus a muri pa nos pikanan. Te a resusitá, te ta intersedé pa nos. Spiritu Santu, Tata, Yu, Spiritu Santu, nan ta traha huntu. Mi ta kere ku mi splik'é manera mester ta. No sa komo mi rumannan? Pasobra no tin asina tantu desviashon awe, tantu splikashonnan pa trata na desviá mentenan di hende. Mi rumannan, sea lié na skucha, no lié na papia. Pasobra ora bo skucha, bo ta konsentrá, bo ta analisá, anto Dios ta revelá bo, e ta mustra bo. No buska manera pa defendé, no. Si mi tin kopa papia, mi wak mi no ta papia, asina mi a bira. Ta ora duna mi klaridat pa mi papia, mi ta papia. Si mi no por tin por papia, ketu, pasobra Dios no por permití mi pa papia. Anto ora bo bai, Dios ta kue e eror ei, si ta un eror, kue ku e habié bo dilanti, bisa bo, Kidou, ke veneno ei. Nos a comprende mi rumannan? Anto Dios ta sigui mustra nos. Wow! Ma mi wanda como esei grandi tin skibí aki. E ta bisa den Salmo 51, 5. Mira, e ta hala bo atencion. Den inikidat mi a wòrdu formá, i den piká mi mama a konsebí mi. Mi rumannan, wak! Tin bia nos ta lesa ko'i les'é pa lesa, sin para ketu. Wak! Si den inikidat mi a wòrdu formá, no, no ta den kos bon. Inikidat no ta bon, tòg? Den ko'i mi a wòrdu formá. Den inikidat nos tur a wòrdu formá. No ta kos bon. Ke men e kos ku ta bin afó no ta komplikashon. Anto ta bisa bo, i den piká mi mama a konsebí mi. Wow! Mi ta usando un palabra awor aki. Tin hende ta puntra bo ta ki koló ki gai ta papia. Mi rumannan, ora un yu nase te ora mi tin ki yora, bosan sa? Te ora mi tin ki yora. No ora el a muri no. Ora el a muri mi por hasi fiesta numa. Pero ora e nase te ora mi tin ki yora. Pasobra ora mi Dios a mustra mi ku den inikidat mi a wòrdu formá i den piká mi mama a konsebí mi, no ta kos bon ta bin afó, nos niun no ta bon. Bisa mi. Exacto! Asina ta. Asina ta. Aha. Su asuntu pa nan no E pensamentu ta bien trobe ta kaminda, si bo tin e karakter di Kristu, Kristu ta mustra bo, siña bo kon bo tin ku deal, pero tin hende ta bisa di mi no ta tin ku asuntu ku mi ta kontamina mi mes ku e hende ei, mi ke di e banda, anto e no ta esei, pasobra nos tin ku tòg bai pa yuda esnan ku tin mester bini. No, e ta berdad. Esei tambe bo ta haña bo ku mi a bisa, e ta bisa si, Pablo mes a bisa. Kada persona atendé ku su asuntu, pero si mi atendé ku mi asuntu, ku mi wak mi mes pasobra ami ta kere ku ami ta bon, mi ta tratar a shosha mi, pasobra tal ta malo, anto kon mi ta hasi pasa over pa yuda e otro? Kon? No, wak, e e loke ku mi manda papia e ta un dje bèrdatnan ku m'a enfrentá ku e situashon. M'a yama ku e situashon pa eksperensia. Ya. Tin pensamentunan masha masha straño. Tin hendenan ku ta rasoná masha straño. Ya. Pero Cristo ta marka e diferensia. Sí. Ta p'esei, ora mi tin Hesus, un tin kuenta bo ta kontaminá. Hesus a kai sinta, nan di kuné, ata e ta sinta huntu ku pekador. Hesus di ku nan, Ken tin mester dòkter? E malu òf e bon? No sé como ne? E diferencia ta Cristo, mi hermana. Tin hende ta kue kosnan bira nan di manera masha masha fafelu. Pero ora bo tin Cristo, bo tin comprension, misericordia constantemente manera Jesus tin pa ku hende. Ya? Realisando nos kondishon, aseptando Hesus komo mi Salbador, mi ruman, den e tema di otro siman ku Dios ke mi ta kere mi ta bai splika esei. Anto ora mi komprendé esei, mi rumannan, ora nos komprendé esei, ta otro kos tin. Ya? Ok. Ora nos sigui, e ta bisa asina aki, Mi rumannan, wak. Laga mi splika e to. Ma e kosnan ku ta sali for di boka ta bin for di kurason, i ta esei ta kontaminá hende. Hesus splikando algun hende kinanan, pasobra ta tin un diskushon suak e bandanan, anto Hesus a splika nan. Anto versíkulo diesnuebe ta bisa, Pasobra for di kurason ta sali pensamentu malu, matamentu, aduterio, fornikashon, ladronisia, testimonio falsu, kalumnia. Esaki ta e kosnan ku ta kontaminá hende, ma no kome sin laba man no ta kontaminá hende. Nos ta komprendé? Pasobra nan ta no, nan mester laba man, si no nan ta kontaminá. Esei no kontaminá hende. Fe dje kurason, fe dje mente aki. Ya, nos tur tin mente malu. Ta p'esei Hesus ke implantá un kura, duna nos un kurason nobo. E kurason nobo ei ta un mente nobo. E mente nobo ei ku ta wòrdu renobá, ta den Kristu ta wòrdu renobá. Anto e mente, e mente un naturalesa malu ku nos a antes nase kuné, wak, e hende no sa dikon e ta kometé adulterio, pasobra e ta un pekador. E ta mata, e ta hòrta, lanta ta hasi, pasobra e ta pekador. Tin bia nos ke bringa, bo no ta tende, bo ta lòs laga bai, e ta sigui hasi mekó. E tin ki haña Cristo p'e salba. E scapion no, no ta haci nada otro, e pica ta pica bo. E sapo di cune, bo ta pica mi. E scapion di cune, no, pasa mi, no pica bo no. Ora e subi lomba dje sapo, segun cu nan ta bay, e scapion su rabo haci, chup! El a bore. E di cu e sapo, esey ta mi naturalesa. Anto asina nos naturalesa ta. Nos ta mal. Mi rumannan, hende ku hende ta deal ku otro, no? Ta misericordia di Dios ta intervení, tende? Nunka bo a mira hende hari keda hari ku bo, kaminda e hari ta un hari kompletamente falsu. Pa traishoná bo. Esei ta naturalesa di hende. Anto e nana mi tin ki mira Cristo sende. Anto dikon e kos ta birando sumamente peligroso? Si nos mira kon mundu ta bayendo awor aki, nan ta sakando Dios afó. Òf nos no tumando nota? Sakando Dios afó, mi ruman, ta un kos ku nos ta bayendo. Danki Dios, Hesus ta drenta pa kaba kuné ku e situashon aki. Ta kon masha fafelu. Anto ken ta sacando Dios for? E poderosonan di tera, no? Ta nan ta trata na liquidando Dios, sacando Dios afó. Ta un guera personal contra Dios nan ta bai tin awoki. Abli? Si, e muchanan ku ta bin awoki, no, ku ta bai skol, no? Mi ta teme pa nan. Señor tene misericordia. Nos como mayornan mester instrui nan. Si nos tin Hesus, yena nan ku Hesus. Mi hermannan, e kos ku ta pasando awor aki no ta sumamente fafelu. Hopi fafelu, pero ta naturalesa di hende. Ya, Cristo ta e diferencia. Anto si nos no predica Cristo, nos tambe lo sali culpabel. Pasobra nos tine, nos tin ki papia, mi hermannan. Ya? Ok, nos ta bai sigui. E ta bisa asina aki. Galationan 5 adilanti ta tekstonan ku nos konosé. Awor e obranan di karni ta evidente, kualnan ta inmoralidat, impuresa, sensualidat, idolatria, bruheria, hostilidat, bringamentu, yalusheid, rabiamentu, pleitamentu, desakuerdo, doktrina falsu. Laga nos sigui. Envidia, buracheria, parandiamentu, i e kosnan asina aki, di kualnan mi ta spièrta boso di antemano, meskos ku mi a spièrta boso kaba di antemano, ku esnan ku ta praktiká sorto di kosnan asina lo no heredá e Reino di Dios. Awor. Esaki ta nos estado. Doktrina falsu, religionnan falsu, duna siñansanan ku ta kontra dje Palabra di Dios. Esei ta estado di ser humano. Awor, e kos ta bin. Esnan ku ta praktiká e kosnan aki, Dios ta bisa, lo no heredá Reino di Dios. Anto esei ta ke duna mi di komprondé, ora mi aseptá Hesus komo mi Salbador personal, e naturalesa malu ku mi tin aki, su gara ke tin, dominio ke ta tin riba mi, mester pèrdè forsa. Òf no? Pasobra ora Kristu ta drenta, e malu tin ki pèrdè gara riba mi. Ta un lucha ta bai tin den mi, pero e malu Cristo tin ki dominá. Hesus mester sinta n'e trono. Anto nos ta bira diferente. Mi ta bai bisa un kos, foral hende muhénan. Den klas di matrimonio nan ta bisa e kos aki hopi, kristiannan ta duna e lès. Anto no ku mi ta di akuerdo kuné. Anto nan ta bisa asina aki, E ta un bèrdat, pero ora nos papia di hende ku a kombertí, e tin ki bira otro. Hende muher su lenga ta su defensa. E ta bèrdat. E ta bèrdat. E hende su muhé su lenga ta su defensa. Ora e hende muhé kuminsá papia kòrta, warda bo kulpa. Ta nada fásil. Pero ora mi yega, mi para ketu, esei ta mi manera di mir'é. Pasobra ora mi ta meditando Cristo, e kos tin ki bira diferente. Ora Cristo drenta no, e kòrta ku mi ta kòrta ei, tin ki pèrdè gara riba mi, anto mi tin ki kuminsá bendishoná. Òf no? Asina tin ki bira. Pasobra ora bo bisa e hende muhé su len, e hende muhé natural su lenga ta su defensa. Pero ora e kòmbertí e kos tin ki kambia. Mientras no convertí, warda por culpa. Pero ora e convertí, e tin cuminsa bendicioná. Pasobra Dios ta mi defensa. Anto tin hende muhé, ora nan tende koe, nan ta haña forsa. Dios yuda nos. Anto kiko ta pasa? E práktikanan aki mester pèrdè gara. E naturalesa ku nos tin aki mester pèrdè su forsa pa e naturalesa divino dominá. Anto pa e naturalesa divino dominá, mi tin ki buska ta den komunion ku Dios konstantemente. Ya? Oké. Awor, Romanos shete binti ta bisa asina aki pa nos terminá akinan. E ta bisa, Ma si mi ta hasi. M'a bula. Juist. E ta bisa, Ok, asina aki si. Ok, pasobra mi sa ku no tin nada bon de, no tin nada bon ta biba den mi, esta, den mi karni. Pasobra e deseo ta presentá den mi, ma e hasimentu di bon sí no t'ei. Pasobra e bon ku mi ta deseá di hasi, mi no ta hasié, ma mi ta praktiká eksaktamente e maldat ku mi no ta deseá di hasi. Pablo eksperensiando e situashon su kondishon. Anto e ta sigui bisa, Danki Dios, N keda para einan. Ai, dikon? Ansi. Ok. Ma, si mi ta hasi eksaktamente loke mi no ta deseá di hasi, anto no ta ami ta esun mas ku ta hasié, sino piká ku ta biba den mi. No ta bèrdat? Anto ora mi komprendé esei, otro siman ku Dios ke nos ta bai komprendé e tema aki, e ofresementu di e grasia di Dios. Ora mi mira esaki, mi ruman, kel a rekonosé esaki, e úniko ku a bin pa libra nos di piká ta ken? Hesus. I lo e haña yu. E bèrdat? E lo salba su pueblo di nan pikánan. Anto mi rumannan, e hende mester realisá su kondishon, anto pa e mira e grandesa i importansia di Kristu den su bida. Anto den e tema di e siman ku ta bai bini aki, nos ta bai mira miéntras ku nos no a rekonosé, aseptá e realidat di nos kondishon, Dios no por hasi su trabou den nos. Solamente Dios por yuda nos. Anto Dios a drenta pa yuda nos. Hesus no a bin pa nos bai pèrdí. Hesus a bin pa nos wòrdu salbá. Tin bia bo tin luchanan konstantemente ku bo mes, bèrdat? Pero Hesus ta nos yudansa. Anto Hesus a drenta ku un mente pa salba bo. Dios bendiciona nos awe tardi. Dios yuda cada un di nos. Ban hiba den practica cu Dios su yudansa, Dios su lesnan. Nos ta mira maravillanan. E tempo ta cabando, e tempo ta cera, pa cera ke ta cera, pa caba ke ta cabando, mi rumannan, Dios ta bai haci un cos maravillosamente a traves di su siguidornan. Nos no tin nada di teme pa loke ku ta bin. Kos no ta bai bira pèrtá pa nos so no. Kos ta bai bira pèrtá asta pa esnan ku ta pensa maldat ei, pa trata na frena hende, kos ta bai bira malu pa nan tambe. Ta pa nos so no. Ya, pero nos tin e Salbador, nan sí no tine. Anto laga nos no laga Hesus bai. Tene mas na Hesus awor mas ku nunka. Dios bendiciona nos.